Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Nakagat ika sa ayam, i-Ravax mo na yan. Nakalmot ika kaupos, i-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alaga, Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sana. Ang booster, pre-exposure, seniors and PWD, 499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino. Arani sa Yusan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako po, si Roger, 30 years old ng Tagbilaran. Sa po akong taho vendor. Hindi ko pa nasubukan ng iBerry. Napansin kong nalalabo ang paningin ko dahil sa katarata. Meron din po kasi ako mataas sa blood sugar. At kapag nasa labas ako, may konting alapaak sa paligid ng paningin ko. Nagbe-bled din siya. Tuloy-tuloy ko lang yung pag-inom ng iBerry. Opo, tuloy-tuloy ko lang dahil mabisa ang iBerry. Magaan po siya sa mata ko, lalo na pag nasisilawan. Ayos na po ang paningin ko, tsaka di ko na rin ramdam yung matamlay ako sa trabaho. Kaya nagpapasalamat ako sa iBerry. For a healthy eyesight, mag-iBerry na! Para sa bago na ka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, pamumumaga bloom. Charm Fabric, lamig ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, Iguanic Stay Fresh Technology. Bago mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, pamumumaga bloom. Charm Fabric, lamig ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS, kung palumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung palumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield that's
Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Tugang Diyos marhay na aga po sa Saint Dugabos. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Duman sa transmitter si Chief PSD Jimmy Guanzon. Malipit sa 11 na tulos kita kan bulan na Oktobre. Nagbibilang ko ang bulan tulong bulan na sana naman dahil nangani malaog na naman ang panibagong taon. Dali sa nakan panahon. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa kasentruhan ka na siyudad nin Iriga, po sa Rinconada area Sinman probinsya kan Camarines Sur, dyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Minsan napapangirit ako digdi sa flood control na minsan dakulan mga nare-relate. Ansistigan, ibig papara-imbestigaran so mga nagkurakot garo sige sinan mga ngirit-ngirit. Napaka mga happy si iba nagdodorulag na sa Pilipinas. So may bit-bit na baya. Sabi ka iba nakagakmal na kaya ngaya. Nakagarup pa. Ay tapos. Awa, ano ngayang ora investigasyon ni Rasiton. Adto na nga sa may pagsusulit. Nasabi sa nanid ba, goodbye Philippines. Pilipinas kong mahal. Puro nagmamahal, eh man lamang nagbabarato ang barakalon. Kaya kung
Karon ako kan gobyerno, so may ebidensya kasuhan na din. Para imbestigar ng mga abang lalawig kan investigasyon kay ito pabagayan. Mayong katapusan ng mga oro investigasyon kan Senado. Napiktado sa mga tios na mga Pilipino. Mayo na bagang ibang mga nagkaharaman magpara oro investigar ang Senado asin Kongreso. O ano man ang napapala kan mga namamanwaan dyan. Daw may nakulong na tapos na kastigo na naibalik na sa kwarta kan gobyerno ng mga pighabas kaining mga taong ini. Yan po ang dakulang kahaputan dyan. Ikaman sana, halimbawa, makulong, mapinaran, ay mapakulong ka na lang. Antay balik ko sa kwarta tapos marayan buhay ko sa kulungan. Isa'y natunto na may milyon o bilyon pa na nagkurakot. Ang ibibiltaan gabos na kinurakutan niya. Pero imposible yan sa nasyon Pilipinas. Sabi pa nga na, iba kayan, ibayad ko na sa nangyayang sa abogado. Luwas na naman ako, luwas laog nga ako sa preso. Rason ba kan mga Pilipino kung minsan pag igwa ng mga dakulang kwartang nakakaputan ay ako ba ngayon poderoso anong labot ko nga sa Indo basta nga ako may ibabayad sa mga abogadong an iba pulong napipiripit an hostesya no problem. Tama, napapasala. So, sala na ipapatama. Marog po baga kaya na justice system kan Pilipinas. Kundi ang nangyayari, garo mas dakol ang sala na pinapatama kan ibang mga abogado sa satuyang nasyon. Kaya nga ni po yan nangyayaring mga anomaliyang yan. Diyan pa sana sa korte, madali bagan ararigluhan basta makwarta. Ay, nang dakol ng mga sitsi-buritsi pag sinabing arog kay ni sa imong penalidad. May kaakibat na piyansa ay pipiyansahan tulos basta igwa. O, so, naggibong kalukuhan, yaw na naman sa luwas kan kulungan. Magibo na naman in kabalbalan, yeah, pa balik-balik sa no. Kumbaga cycle. Para paikot sa nakita kan sa tuyang ibang mga kababayan, lalong-lalo na po ang ibang mga yaon sa gobyerno. Especially ang mga politiko, kakawatan sana po kita. Tama ng mga namamanwaan, lakatubod kito mga oro investigasyon ang iba. Mga pagdangog kuno, siton Senado, Kongreso ay inda. Lalo yun ang pagdangog na yan, may manadadangog. Natultol sa mga iimbestigaran inda. Maray pagaydoan bungog, pwedeng makadangog. Wala mag-react, batchmate. Ang problema, sabi, bungog na ay inda. Ano niya para sabihan mo? Tayo ang bungog, wag para ay inda niya ako pag-araw na kaya. Nakaintindi mo mula niya ako ang bungog. Ay, pambira. Matindi na ang Pilipinas, pag-araw kayan, maski bungog, nakakadawag na. Kaya, araw ba kayan ang nangyayari dyan sa Senado asin Kongreso na basta kwarta na, pero pati bungog dyan, nakakadangog.
pakonsuelo na lang kita ta ang Pilipinas kadakol pang pa-stress. Ay matagalan ni stress tab. Saka ni bagaro day naman tinatalaban kan mga stress tab na yan. Kumbaga manhid na sinda. Oy, congratulations pala sa mga bagong ordinan na Deacon o Diakono. Hindi po sa Archdiocese na Cáceres. Kuya po ang mga bagong Deacon. Reverend Mark Kevin B. Alba, Assisting Deacon kan Archbishop Residence Elias Angel Street, Naga City. Tapos ining si Reverend Mark Carl E. Bergado, Parochial Deacon kan St. Mary Magdalene Pares, Bula Camarines Sur. Reverend Mark Christian E. Di Gracia, Parochial Deacon kan St. John the Baptist Pares, Goa Camarines Sur. Reverend Jesus F. Mortega, Parochial Deacon kan St. Francis of Assisi Paris, Naga City. Dumang pala nini sa Bula. Yan po ang apat na mga bagong deacon kan Archdiocese of Cáceres digdi po sa siyudad kan Naga. Sibot baga ni karonda nga Raquel di na nagtiun. Report! Meron nasa linya si karonda nga Raquel, pasok. Wala na lugod. Sa sobrang kasibutan dahil nalugod mo yung karondang Raquel. Pambira. Pod ka giraray tabi karondang Raquel minsan sa sobrang kasibutan ta hindi ka niba East is West. Nariribaraw na lugod pati kita kung narin ang sisimbagon digdi sa personal ko o dyan sa hotline. Saro-saro sa nanganingod. Masakit yan pag sabayon tando ang linya. So personal ko pating gamit na linya yaon pa sa bag. Siyempre masisibot kita kayan kabubut-but. Pwede man pagadig di sa hotline, mas malinaw nga ni. Babasahon ko ini pong buhay-buhay ni Mike Tyson. A name once synonymous with glory and downfall has left behind the touching story of love and gratitude after his fight with Jake Paul, which earned him $20 million.
he gave the entire amount to his wife, the woman who stood by him during his darkest days. Tyson was a legend, but he experienced bleak times when he went bankrupt, lost his way, and was abandoned by previous relationships. However, his wife, whom he calls my world, remained steadfastly by his side, even when his fame and fortune were gone. When asked about this decision, Tyson shared, "I'm so happy to have her in my life. I don't know what I'd do without her. Money means nothing to me because she is my world. Her love is worth more than $20 million. For many, $20 million might represent an enormous fortune. But for Mike Tyson, the love and sacrifices of his wife are priceless. He took on despite to honor the woman, always believed and loved him. Despite the hardships, Tyson's story is a testament to true love and a reminder that the value of love far surpasses all material things. In a world where money and fame are often placed above all, genuine love still exists and transcends it all. Sometimes we don't need the whole world. Having one person who loves and believes in us is enough to create miracles. Yan po ang mga, kumbaga, agi-agi kan buhay ni Mike Tyson, sarong sikat na boksyador digdi po sa Kinakban. Yan, sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat sa di karon ng Philip Marinaga sa imasing sila sa Gantabal. Sa pinagdugang informasyon sila di lokal, kadapon ka nagkomento ng mga kababayan niya to, igdi sa Rinconada area, particularmente na igdi sa Ciudad ng Iriga, inibagang napadapit naman sa pinag-anunsyo kasuudma ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon na suspendido gabos na road reblocking sa bilog na nasyon. Huli tayo pinagsabi ka na sabi ng sekretaryo, tabi karon ng Philip na ginigibo-subot ini na matapos makaabot sa iya na iguwang mga tinampo na pinagre-reblock baski bako pang raot. So kadako kita mga kababayan di sa siyudad ng Iriga ang nagkomento igdi sa kumano no tora. Ano man dan mga komento ninda? Ano sabi karon ng Philip? Ano man dan mga komento ninda sa pag-suspende kan mga reblocking sa satuyang nasyon? Na mananutaran siya baga sa may nagkapirang porsyon igdi sa siyudad ng Iriga ang pinagre-reblocking niyan, pinapakarhay ang tinampo at pinapaiwas. Orog na dyan sa pasiring dyan sa may mountain unit, igdi baga sa may pasiring sa San Agustin mismo. May porsyon dyan tabi karon ng Philip na pinagre-reblocking, pinaghihiwas ang tinampo. So, bako man yan reblocking kung pinaghihiwas, widening. Bako tabi, bako widening ka karon ng Philip sa pinag-reblocking. Tapos, itong mga, so nakasabi nga ni kanito, obstruction na dapat ko niya ng itong tinampo, sa may tinampo na ano yung nabagay na pinagpangalan kang DILG, pighali itong nakakaulang. Itong mga obstruction sa widening. Oo, tabi karon ng Philip. Saka, dahil may masasabing widening, sa ang portion baga kang tinampo, two-way lane bagayang, may left and right, itong sa may paluwas, as in palaog. So, ano nangyayari dyan? Ano ba nga rin, nagiging 4 lane na baga? Oo, pero may portion dyan na pinagpapakarhay pa. Ang naputang kadaklan, kung inipupundohon, magkakaigwaling kaulangan sa satuyang mga biyahero. Araman niya to na may mga halik dyan sa partido area ang mapasiring igdi sa Rinconada, particularmente na igdi sa siyudad ng Iriga, ang agi na paghali ng partido, pasiri na dyan sa may mountain unit ni siyudad ng Iriga, maluwas ka na dyan sa may kanto, kang San Isidro, saka San Agustin. So, yan ang pinagkukunyan tabi karon ng Philip, masinali sa may portion kang nabuwa gay dito. Ay, hindi ko lang alam kung tapos na, no. Pero ay, dahi pa, ini pagali digdi sa may, ano yan, San Jose, pasiring dyan sa Pransya. Abot na yan sa boundary kan nabuwas, tanabuwa nga ni, kung dyan mga pig liliwat ang tinampo, tapos itong drainage.
Yung nga rin sabi karon ng Philips, so may mga matitinda ng mga project. Kaya lang, pighapot ko kanya sa DPWH. Dahil nakita na ko yan sa district office, campus district, may nakakita ng informasyon na dahil mo na nagpapa-interview ang si Isay Maligi sa 5th District Engineering Office. Kaya ang mandat. Anong mandat buong magpa-interview si Engineer Ares Hermoso? Igwa kaya ang mandato hali sa sidang high-ranking official. Haloy naman yan, mga mandatong yan. Basta may investigasyon, may mga bubulit-litan, mayo na ba nagtataram? Yung nga ni Tabi karon ng Pili. So, tigmagay na kontak niya to na makontak talaga ang right person na magtarang. Duman ko sa DPWH Regional Office number 5 sa paagian ng opisina ni Ma'am Lucy Castaneda. Kaya lang ito man ang rason sa Satuya na pinagsabi na igwada asinda na sugo halis sa saidang pinakabos na daina mo na magpa-interview kung ano man halatunda na hali mismo sa nasyonal. So, Kuwasa, nagtutubod sinda, we have the right to remain silent. Matikaya sa Osgano wala. Tinatawag natin sa due process. Pag nagsabi na ang iniimbestigahan, pag nasabi na I have to remain silent, karapatan ko yan, mayo makitang magiginibo. Kaya lang, sa mga araw kayo ni sitwasyong tabi karon ng Pilit, bako man lang igdi sa Rinconada area, maski ba ko ilang igdi sa Bicol Region, nagkapirang porsyon igdi sa bilog na Pilipinas, ang nagkakaigwan ng riblaki, nagpapakaray ng sinampo, na masaghiling kang iba, bako pa man raot, alagad, pinagraralabot sa sasalidahan. So, Nasir Ipan, ini kang Secretary ng Department of Public Works and Highways na ginigubuda ining palagatasan ng mga ibang opisyal sa DPWH. Saka karon ng Raquel, kung naarog na nga ni kan na ibang mga pinagahapot duman sa Kongreso o Senado, tapos digdiman sa lokal may mga legislative inquiry na, tapos na simbag sa nan pinagahapot, I invoke my rights for self-incrimination. Paano na yan? Yung nga ni sabi karon ng Philip. Kaya nga ni, sabi nga ni kang iba, garo da waste of time ini, na imbis na ang ginugugol kang gobyerno sa investigasyon na ini, sa mga flood control, sa mga korupsyon, sa mga maimilaing departamento, ano daw kung idarahon na yan sa tamang proseso, tangani ang Kongreso sa Senado magtrabaho, magpanday ni mga batas, ni mga programa na mapapakinabangan kang lambang Pilipino. Ano kaya yan tadayin dinadara sa korte samantalang an iba, igwa naman ebidensya, ano pan pagpaparaharalat ninda? O sabi kang ibang kritiko tabi karon ng Philip, si Sayda ang luki. Kung igwa ka may kakanigong ebidensya, ano ta magparataram ka pa, dahon na sa tamang proseso, tangani mabuksan, maaraman kung talagang totoo ang mga dinadaklag na mga aligasyon. So, yan nga ni sabi karon ng Philip, maski nga ni baga ang nagkapirang mga senador, kung igwa talaga niya magkakanigong ebidensya sa mga pinapangaral sa korupsyon, dahon na sa korte, kasuhan, tangani mapanimbag, tangani mapataram itong mga aligasyon na idinadaklag sa pera niya itong mga kababayan na politiko. Kung day-day yan dadarahon sa tamang proseso, dahil mo man yan mapupuga itong mga tao na ibuerto subuot na mapanimbag mo kamayo man sa proper forum, mayo sa tamang lugar na magsimbag-sinda ka mga isyong idinadaklag sa sila. Pero ang mga nagtataram man daw yan na kakasiguro sinda na maaparecer sinda sa proper forum. Ayan nga ni ang hapot. Kung magigiramduman mo sabi, karon ng Philip, maisundot ko na lang. Ito baga subot na whistleblower ni Senator Marcolita na inatubang niya sa Blue Ribbon Committee at sa sangunyan, pag-abot duman sa Department of Justice, daina nagduman na talagang manunumpa siya na itong statement na ipinagbunyag niya duman sa Senate Blue Ribbon Committee na totoo talaga ito, mayo siyang binubutig, mapanumpa siya duman sa DOJ, Hamala at sa sangunyan, dahil na mahanap kung nasa ina ito. Pag-abot kaya sa korte, minsan, abogado na lang bagan mga pinapaharampang ninda. Pero basta pag ikasabi ka ron ng Philip, pag ikasaro kang witness na nagsabi ka ni Arog Kayan, obligado ka na itong pinagtaram mo, patunayan mo na dai ka pinirit,
mayong nagtakot sa imo, kusa mong isinabi. Kaya laga sa sangunyan, ito subuot na dating bagman ni dating Congressman Elizalde ko, kang ako Bicol Party List, na ibinunyag na nag-deliver sinda hindi pirambag na basura ng kwarta mismo kay dating House Speaker Martin Romualdez. Hanggang sangunyan, kan dumana sa DOH, dahil na nag-apiser, dahil na nag-atubang sa sangunyan, dahil mahanap kung nasa ina ang whereabouts ang nasabi ng tao. Basura man siya na kaya paran sa kwarta. Pag pararulayan pa yan. Sayang kung kitangani, nag-iiraod na maghanap kang basura ang kwarta, sinda, talagang kinunya na basura ang kwarta, dahil naman lang tinaaning respetuhan. Masakit magatabi karon ng Philip ang maghanap ng kwarta sa ngunyan. Talagang gagan-uton ka sa inapasikit sa imong lawan. Makahanap ka lang ng piso. Ang makahanap ka nga ng piso sa tinampo, abang sakit na. Yan pa kaya nalimpak-limpak na basura ang kwarta na nakalaog sa bagi na inapod lang na basura ang kwarta. Ang salakay dyan, ano tayo napod na basura sa kwarta? Kaya nga ni tabi karon ng Philip. So yan tabi karon ng Philip. So ang tabianan niya to, ang mga nagkapira, mga blocking, igdi sa probinsya ni Camarines Sur, kung sa sangunyan magpapadagos sa igwanang ibinabang kasuguan si Secretary Benz Dizon na suspendido, pundo ang ginigibo mga reblocking ng Department of Public Works in Highways. Yan sa itong impormasyon para sa Radyo Ronda. Gasa Cáceres, reporting. Report! Salamat karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Di po ka sa mga reblocking na ini. Hindi man ako binsidong gayot. Paglaygay po bagay ni kan proyekto. Iglalayagay kan DPWH tasinda po ang nag-i-implementar ka na proyekto. Yaro kakutsaba man gawin mga kontraktor. Tanganing pahalo yun ang tatapos ka na construction. Aloy na po bagayan yung mga reblocking na ini, widening, ka mga laygay baga kan patrabaho. Ultimo nga niyo, inisa ng tulay, digdi sa Waras, sa San Agustin, halos sa abuto nin sarong taon, antes na naagihan. Hindi yan dapat imbestigaran kan DPWH. Ano ta, dahil sinda nagsusurunod sa duration na ipinagtao. Igwasa na bagang duration ang project kung pirang bulan, kung pirang aldaw. Dapat tapos po yan. Yan nga ang pinaka-problema kan DPWH pag abot sa implementasyon. Kadakol pong mga kapalpakan. Sa kahaluyan kan proyekto na mahaman, matapos, kaya igwa ng mga kalukuhan na ginigibo ang mga kontraktor dyan. Pag sabiho na ngayon na abala, tanag-uran, ay igwa po kamong pigtalaan na duration na mahaman ang project. Igwang inaapod na calendar days. Baka din po yan pig susurunod. Simple baga. Dahil na pagparabugta ka ng duration kung na rin mahaman ang proyekto tapig paparalaygay man sa nanindo. Ako, sample ko na sa nakayan, digdi sa ring ko na area, ang tulay kan Waras, halos masarong taon para halipot na tulay. Kalukuhan baga. Tapos dahil napigbuburugtak dyan sa billboard kung piraan budget. Kung hanggang noarin, gigibuhon ang sarong proyekto. Kaya nga kita pagparaurutuon kan mga nanunungdan. Dipisil po yan kung pigpaparauroto sana kitang mga Pilipino. Kitang mga namamanwaan, lalong-lalo na po digdi sa Rinconada area, kadakol digdi mga proyektong Diamond Tarapos, pero ang report sa DPWH, completed ang project. Yan ang dapat imbestigaran kan DPWH sa National Office.